amigas y amigos, les damos la bienvenida a nuestro canal. En nuestro video de hoy aprenderemos algunos sonidos de animales marinos. ¡Sí! ¡Así es! ¡Vamos a hacerlo! Hola Baba, ya regresé. ¿Cómo estás? ¿Qué haces? Hola Lala, pues aquí estoy. Es que no sé qué hacer porque estaba jugando con mis animalitos, pero tengo un pequeño problema y no sé cómo puedo resolverlo, ¿sabes? ¿Por qué, Baba? ¿Qué es lo que pasó? Cuéntame. Yo veo que estás jugando con tu orca, eso está muy bien. Sí, está bien, es divertido y todo, pero el pequeño problema es que no sé qué sonido hace. Mira, ¿ya ves? No hace ningún sonido. ¡Vamos, orca! ¡Habla conmigo! ¿Ves? No habla. ¿Qué hago? ¿Me ayudas a que hable, Lala? Es que yo no sé cómo hablan las orcas. Claro que sí, Baba. De hecho, creo que tengo una excelente idea. Ahorita vengo. Ok, Lala, aquí te espero. Mira, Baba, tengo mi tablet. Aquí puedo buscar cómo hacen los animalitos, cuáles son sus sonidos y tal vez otra información. ¡Wow, Lala! ¡Esa es una excelentísima idea! ¡Wow! ¡Yay! Entonces, ¿podemos empezar con mi orca para saber cómo le hace? Sí, ándale que sí. Vamos a saber ya cómo le hace. ¡Woohoo! Claro que sí, Baba. Voy a buscar. Déjame ver. Ok, orca. Creo que ya encontré el sonido que hacen. ¿Estás lista para saber cómo le hacen? Sí, Lala, ya estoy lista. Este es el sonido.
podemos buscar el de la foca, Lola. ¿Sí? Mira, qué bonita está mi foca. Sí, Baba, allá voy. A ver, foca. Ya lo tengo. Muy bien, a ver, busquemos sonido pingüino. Aquí está. ¡Yay! Jeje. Lo voy a poner aquí. Gracias, Lola. Ahora ya sé cómo hacen mis animalitos. Muchas gracias. Tuviste una gran idea. ¿Y qué te parece si ahora yo pongo el animalito y tú pones el sonido? ¿Va? No hay de qué, Baba. Sí, me parece una buena idea. Hagámoslo. ¡Yay! ¡Aquí voy! Sí, Baba, yo también me divertí mucho y aprendí otras cosas nuevas. ¡Súper, Lola! Y ahora mis animalitos ya van a poder hablar siempre. Me voy a divertir mucho. Sí, Baba, eso es muy bueno. Me da mucho gusto que ahora ya van a poder hablar. ¡Sí! ¡Gracias, Lola! No hay de qué, Baba. Gracias por vernos, amigas y amigos. Esperamos que